Malä, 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 cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn Mama Mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛy dhɔr min gɔaa kä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ kɛny. Ala ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw la pan ci jiɔn tiɛ gua̱ndan mi go̱r ɣöö dee bɛ la̱r jɛ tɛ̈th lɔaac. Yɔ wecda yɔ cɛ lɛ lääth ɛlɔ̱ŋ. Ala tiɛ gua̱ndan mi go̱r ni jɛ pan ɣöö dee bɛ la̱r jɛ tɛ̈th lɔaac ka̱n ɛ kulɛ jek. Ɛ tämɛ gua̱ndan ciek ku jek. Banɛ tɛ̈th lɔaac gua̱ndan banɛ ben nyuak kɔn diaal kɛɛl. Kuoth Nhial puɔth ɔ Nuɛrä kɛɛliw kä Kuoth Nhial puɔth Nyabuɔr jiök gua̱n diaal dee kɛn thi̱n. Ɛ tɛ̈ a gua̱a̱r in bakɛ ji̱ welcome kɛ di̱t ɛmɛni. Kɛ tɛ̈th lɔaacda kɛ ji̱ kɛ min gɔaa ci la rɛy dhɔaaran kä Wi̱diɛɛr ba ji̱ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cärɛ mi ca ji̱ nɛn. Kä ca ji̱ la tɛ̈th lɔaac ɛ man män Nuɛri diaal kɛ kui̱ do̱riɛn. Ti la män Nuɛri pa̱ny ti te man ni kɔ thi̱n kɛn ɛ gua̱n ni kɔ. Mi te gaat kɔ ti tekɛ thi̱n. Te Nyabuɔr jiök kɛɛliw tëë thi̱n. Ɛ Kuäär mal Kuoth ji̱ baba. Ɛn in tëë gädu rɛɛbɛ. Bakɔ jiɛɛn kɔn gaat ku bi nɛy wä nyuuri kudu. Ba ji̱ wä la tɛ̈th lɔaac. Kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial i̱ ciɛ gɔɔyda. Kɛ buɔ̱m Kuɔth Nhial in ciɛ nhɔk pi̱i̱n ɣöö dhɔran ɛmɛ. I̱ ca däm i̱ ba̱ny raan yäŋ ram kɛl. Ci la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ baba. Kä go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy jiäk kä ji̱. Yɛn dhɔl tëë ci gua̱ndan puɔth. Ɛ nɛy jiäk kɛ babadan. Kuoth Nhial ni tekɛ du rɛp gaat kä ci lɔcda tɛth. Jɛn ila go̱o̱r kɛn ɔmɔni. Canɛ gua̱ndan welcome nyɛr in gɔw. Banɛ welcome kɛ di̱t ɛmɛ, di̱t ɛmɛ la nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn bi ɛ kun nɔŋ kun mi yey yey. Ji̱ Pagak. Kababda. Te tuuc kɛn i̱ di jɛn diɔ̱k. Kɛ dee ni Riɛk Macar kä kɛ kua̱r wec bi tuɔ̱n a kɔn Nuɛri diaal. Ɛ payam. Mɛn a ti cia mari kɛn mɛn la muɔc kɛ muc yi muɔ̱ɔ̱n kɛn mɛn a ti. I̱ cay ruam mɛ Nuɛr wen diaal wi̱i̱ tuɔ̱n a kɔn Nuɛr diaal. Kuäär bum ni bum wecdu. Biakä mal, biakä mal nyiŋ gaat kä ci lɔcdä tɛth. Kuäär bum ni bum wecdu. Kuäär bum ni bum wecdu. Mɛn ɛ thuɔ̱k, mɛn lɔcdiɛn lɔc Nuɛrɛ. Ciek ɛmɛ kɛn män tin gɔw tin ca puɔth dhɔn Nuääri. Ɛn ɣöö bikɛ dhɔn Nuääri bi kɛn ɛ kam nhial. Ala wec mi cɛ te riɛk nyi̱r gaat kä jɛ lat i̱ ciek a lät nɔmɔni. Kɛ ɣöö cieŋ mi cɛ muaac kä cɛ köök wuni ɛ kɛn ɛ ŋɛny. Ɛ cieŋ cikɛ ben gua̱a̱th mi cɛ kɛ miɛth cin ɛlɔ̱ŋ ɛ ci nɛy ti ŋuan ɛ cikɛ ɣɔ̱ duɔth dhɔr mi ca mɛn ben ji̱kɛ ɣöö bum lɔcdiɛn bi lɔc wuni bɛ buɔ̱m. Nyi̱t i̱ ya ko̱r an tɛr. Nyi̱t i̱ cia win. Kuoth Nhial cɛ yɛ guic ni nhial. Kuanɛ gua̱ndan kuanɛ nɛn ala lɔcdɛ ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Baba lɔcdɛ ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdɛ tɛth cieŋ ɣöö tëëkɛ ram mi di̱i̱t nɛ Kuɔth Nhial ɛ jɛn gɔɔy cieŋ ɛn ɛmɔni. Ci lɛ cieŋ mi gua̱a̱ mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn gɔɔy cieŋ ɛmɔni. Ɛ jɛn man cieŋ ɛn ɛmɔ mɛ ci kɔn ɛ nɛn ɛ wec Nuäärä mi gua̱a̱. Wec Nuäärä mi jɔc ɛ pi̱c ɛn ɣöö tëëkɛ gaatkɛ wec Nyabuɔ̱r jiök. Wec dee ji̱ mi buɔ̱r ɛ buɔy ɛ pak wec ŋuɛ̈tni. Gaatkä mɛ guic yɛn ɛ wec la ja̱ rɔm ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ rɔm ɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛ dup da̱ŋ diɔ̱k. Rɔm ɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ci buɔth na näk bɛ rec bɛ ɣä go̱r dɔɔr. Jɛn ŋuɛ̈t ɛn ɛmɔni mi ci gua̱n mi cɛ nyän ɛ lɛ ɣöö cɛ puɔ̱t luäŋ bɛ kak bɛ pur. Mi ci riɛk wec ben bɛ jäkni ŋuɛ̈tni. Kɛ ɣöö kɛn puɔl cukkiɛn tɔ̱ni bikɛ manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn bi kɛn kɛ kulɛ naŋ raar ɛ Kuoth puɔ̱th dhɔn Nuääri. Cakɛ dap kɛ wuni. Jɛn tɛ̈th lɔaac la la̱r Kuoth cä gatdɛ nɔmɔni. Jɛn ɛn a gua̱ndan banɛ gua̱ndan kun ɛn gua̱ndan in gɔaa. Aya jɛn ɛn. Jɛn ɛn a gua̱ndan ay babadan. Ayo baba ci lɔcda tɛth a Kuoth wec te kɛɛl kɛ jɛ gua̱a̱rdiɛn. Jɛn ɛn. Ɣän ca dhɔr ɛ wutdiɛn. Ɣän cä ben. Jɛn dhɔr ɛ nɛmɛ. Ci wut jäŋä. Cɛ lɔ tëë tuul. Ɛ jɛn i̱ cɛ juɔc. Kä ta̱a̱ kɔɔrɛ. Go̱o̱rä mi lɔw. Go̱o̱rä mi lɔw. Ta̱a̱ dhɔɔdu. Ku diɛɛr cä ben. Cä luny jɔk thilɛ jaŋ mi bi lɛ ben. Amen, amen. A pul mɔ. A jäl kɔɔrɛ. Rɔk rɔk. Amen. Ba teni jɛ pul. Amen. Ɛn jaŋ. Tɔ. La ko̱r a yiëë la nɛy naath ɛ näk. La ko̱r a yiëë la nɛy naath kua̱ näk. La dhur mi pɛl waal kɛ kɔn gaat wec. Ma gat gatdun ci ruɔth bi däk ɛ nɛy. Ma ci ruɔth bi däk ɛ kɔn kä luɔth kɛ kɔn ci ni wec juɔ̱ŋ thili. Cɛ gua̱a̱ läŋ. Jɛn gua̱ndan ɛmɔni canɛ nɛn tämɛ ci dhɔl ɛ ka̱m nhial dhɔl ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Kɛ cia gua̱ndan cia ben nyuɔ̱th wec. Ca nɛn ɛ Nuäär kä ŋuan, ca nɛn ɛ Jikäny, ca nɛn ɛ Bintiu, ca nɛn ɛ Pangak, ca nɛn dɔw Nuäär. Kɛ ci gua̱ndan lar ni ɣöö pul ɛmɛ mɛ cia tɛt ɛ yɛn gaat ja̱n tɛt yɛn rɔ thi̱n. Pul ɛmɛ ja jäl kɔɔrun ini. Mi lɔc ran ɛ tɛth ɛ tämɛ camɛ kuën ɛ la ɣöö tɛth lɔcdɛ. Ca guurikun kɛnɛ muɔɔrikun ca kulɛ juɔc kä dɔɔr cä rɛ mɛ lar gua̱ndan ɛmɛni. Ɛ gaat ti la gaat cieŋ. Bi gua̱ndan jɛ bi gua̱nikɔn jal ko̱o̱run. Mi lar mɛ jɛ gua̱ndan kän kɔn mɛ ja̱ŋ jäŋä. Ni kä gua̱nikiɛn kɛn gua̱ndan. Ni kä gua̱n gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Ka̱n kä mi pɛcɛ raan. Cia kɔn dee mi no̱o̱ŋ culture mi thil dhɔn Nuääri. I̱ bi Nuääri ben ɛ kuany i̱ kɛ duŋ kua̱n. Ci gua̱nikɔn kɔn jiök ɛn ɣöö ci nɛ gɔ̱r. Ba banɛ ba cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn mɛ Nuääri ba cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ci Nyabo̱r jiök ɛ lar ɣöö bɛ te kɛɛl kɛ gua̱nikiɛn. Ben nyɔk ɛ nyuɔ̱th gaat dee kɔ̱kiɛn kɛn ti̱ni. Ciɛ mar nɔmɔ ɛ dhɔl Jikäny ki̱n ɛmɔ. Ëë bi luŋ mi di̱i̱t cɛ ciɛŋ. Ëë bi luŋ mi di̱i̱t cɛ ciɛŋ kä lap kɔn ɛ di yan. Palɛ mɛ gɔaa Jikäny ki̱i̱r. Dhɔr ki̱i̱r ɛn ɛmɔni. Jɛn cäŋ ki̱i̱r ɛn pay ruacɛni. Kɛn ti̱n kɛn gaatkä wa bo̱r jiök. Dec malä. Dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. A luɔcä ni jɔk bia kul nɛn kɛn gaatkä gua̱a̱k kök ɛ tin gua̱ny a bo̱r jiök. Dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ dec malä. I̱ thɔɔl i̱ ŋa̱kä kɛ i̱ tɔl i̱ kɛn i̱ yɛr i̱ gaat jiön. I̱ gaat jiön i̱ ŋɛny puɔ̱n i̱ ŋɛny gaat i̱ ŋɛny do̱r i̱ la bi man wut i̱. Duɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl tuɔl i̱ kɛn i̱ yɛr. Cɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ ci lɔcdan tɛth kɛ min ci dhɔl a la̱t. Ɛ Kuoth Nhial ɛ dhɔl puɔth ɛ canɛ rɔ̱dan nyɔk kɛ jiɛɛn banɛ wä kä ram mi a gua̱a̱mɛni. Tiɛɛkɛ mandan mi gua̱a̱ mi ci pal kɛ ɣöö la nhɔakä lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dhɔl Nuääri bɛ yi̱k bɛ nhial kɛ dup diaal. Ti Kuoth nhɔk ɣöö bi dhɔl Nuääri bɛ nhial kä. Dhɔl Nuääri bɛ nhial kɛ dup diaal i̱ Kuoth cuŋni ɛ nhɔk ɛn ɣöö bi dhɔl Nuääri yi̱k bɛ nhial kɛ jɛ. Kɔn ni ji̱ raan mi ji̱n gat Nuääri tëë cam mi di tëë Nuääri bi ka̱m raar rɛy rikä. Ji̱n mi ji̱n nyan Nuääri tëë cam mi di Nuääri ka̱m raar rɛy rikädiɛn. Ji̱n mi ji̱n wut Nuääri tëë cam mi di Nuääri ka̱m raar rɛy rikädiɛn. Mi ji̱n cieŋ Nuäär tëë luɔt mi dee Nuäär ka̱m raar rɛy riɛk mi cikɛ jäk. Raan Kuɔth Nhial lam mi ja̱ ŋäc ji̱n ɣöö gua̱a̱r rɛy döör mi cɔal i̱ Nuäär i̱ diw kɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö döör mi cɛ tekɛ riɛk nɛy diaal na bä gua̱a̱th kɛl. I̱ ni carɛ dee do̱r tëëkɛ jɛ mäni ba go̱r ɛn ɣöö ba jek ɛ kɛɛl ɛ nɛy diaal. Mi la nhɔak ɛlɔ̱ŋ kä dhɔl kä diaal rɛy rɛ̈ɛ̈k gua̱a̱mɛn gua̱n diaal kɛn duel gɔ̱r thi̱n. Mi tëë mi ci kɛn ɛ nɛy tuɔɔk dee wec ɛ gua̱a̱m mɔ ba ciɛɛr ɛ nɛy diaal, ba ka̱p piny ɛ nɛy diaal, ba puɔth ɛ nɛy diaal kɛ ɣöö ba ŋal jek ɛ cak. Nɛmɛ ca riɛk Nuäärä nɛnɔni nɛy tëë wa cak riɛkdiɛn ɛn ɛn bi kɛn ɛ kuany ci Kuoth cuŋni liɛɛni wi̱i̱ kuam kuärädɛ. Kuoth in ci rɔ wany ce̱tkɛ tiëëp Kuoth la la̱r tɛ̈th luaac kɛnɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär ɛn ɣöö Baibol ɛn ɛmɛ bɛ lät. Baibol ɛn ɛmɛ bɛ lät. Kɛ ŋa̱c jɛn ɣöö Kuoth Nhial ŋäcɛ cäŋdan tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ŋäc cäŋdan bi thuɔ̱k kɛ jɛ. Mi tuɔɔk ɛ riɛk ɛmɛ ŋäc Kuoth cuŋni gua̱a̱rnan bɛ thuɔ̱k thi̱n. Ɛ Kuoth Nhial pith yɛn nyiŋ diaal gaat ti ben thi̱n. Ŋäc Kuoth Nhial gua̱a̱rnan bɛ thuɔ̱k thi̱n dhɔran ciɛ can. Cɛ lan kä riet Kuɔth cɛ ram mi la caran. Raan ɛ ji̱n can kä Kuoth Nhial ɛ kui̱c ilɛ cak. Mi ci riɛk ɛ di̱t ɛmɛ ben bi gua̱a̱th yiëk ben kä Kuoth Nhial mi bɛ riɛkdan mɛ bɛ ka̱p piny wi̱i̱dan. Canɛ mandan nɛn kɛ pal in ci pal kɛ jɛ. Dhɔl Nuäärä bumɛ. Ci Kuoth Nhial ɛ kueny män ti buɔ̱m buɔ̱m ti ji̱ ŋäthkä. Ci Kuoth Nhial ɛ kueny wun ti buɔ̱m buɔ̱m ti ji̱ ŋäthkä. Ci Kuoth Nhial ɛ kueny nɛy diaal in bi ko̱r ɛmɛ tɛr. Kuoth a ta̱a̱ rɛy nɛɛni diaal tin bi lor. Nɛy diaal tin bi lor ba ta̱a̱ luaac mi di̱i̱t. Röm kɛ ji̱ rɛy puɔ̱rädu min gäy naath. Kuoth cuɛ kuɔn, Kuoth cuɛ ɣer ber käm ni ɣä nhökdu. Ɛn ta̱a̱ kɛ kuɔm ni bum ni jɛ ri yua. Kuoth ko̱rä min ŋa̱th ɛ jɛn tëëkɛ luäk. Ŋa̱thä ni jɛ ci Kuoth guäyni cuŋ nhial. Amen. Amen. Jesus Christ. Hallelujah. Kä la bi Kuoth mi tik. Ŋa̱thä ni jɛ ci Kuoth guäyni cuŋ nhial nɛ. Kuoth cuɛ ɣer, Kuoth cuɛ kuɔn ber käm ni ɣä nhökdu. Ɛn ta̱a̱ kɛ kuɔm ni bum ni jɛ ri yua. Kuoth ko̱rä min ŋa̱thä jɛn tëëkɛ luäk. Amen. Amen. Ŋa̱thä ni jɛ ci Kuoth guäyni cuŋ nhial nɛ. Kuoth cuɛ ɣer, Kuoth cuɛ kuɔn ber käm ni ɣä nhökdu. Kuoth a ta̱a̱ rɛy nɛɛni. Jɛn ɣän ci mandan ɛ lar ɛ ɣöö guic jɛn ɣöö waŋdɛ puɔ̱nydɛ guic ɛn ɛ pua̱a̱r. Jɛn ŋäc ɛ gua̱a̱cdan ɛ bi Kuoth Nhial ɛ lo̱k thi̱n, gua̱a̱th cuuc gaatkɛ thi̱n, gua̱a̱th te gaatkɛ rɛy kööth thi̱n, cɛ guic ɣöö bɛ riet ni waŋdɛ Kuoth puɔ̱rä. Jɛn Kuoth mi män Nuäärä liɛc ɛ wal mi la lar ni mama mual diaal ɛn ɣöö bɛ te ni kɛ ciek kɛl kä män Nuäärä bi Kuoth Nhial tekɛ kuac luaac kɛ jɛ ɛ bɛ gaatkɛ ka̱m raar rɛy ti̱i̱p ɛ liɛth. Ɛ bi nɛy lɛ dɔl i̱ to̱k. Bi nɛy lɛ pa̱n i̱ kuën gankɛ cär mi la latdä. Bi nɛy la ni graduation ikiɛn. Bi nyiŋ la ŋar cär mɛ kɔn anɛn kä gaat jur diaal ŋar kɛ lät kɛn pa̱a̱n nikiɛn tɛ̈ lɔcdiɛn. Ci nyiŋ bi la cuŋ ni cok wä kä gua̱a̱k kuur. Ci nɛy dee luäŋ ɛn ɛmɛ wä bi nɛy la la kɔn wun wä Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kuoth jɛ cak nɛy guic waŋ an nhial ɛmɔni. Jɛn Kuoth bi Nuäärä liɛc. Bɛ män Nuäärä bɛ kɛ guic ni kɛ mal. Canɛ rɔɔdan nyɔk ɛ jiɛɛn, canɛ wä ciek gua̱a̱ ya gua̱a̱mɛni. Walɛ cäŋ mual diaal mi kuɛ nyuɔ̱th ni nyiɛɛk kɛ tin gɔw. Tin ci mi gua̱a̱ la̱t kɛ ɣöö raan mi ɛ mi gua̱a̱ la̱t rɛy diöör ɛ ram mi nhiam. Ɛn cäŋ a muɔcɛ kɛ jealous kɛ mi ci ram mi dɔ̱diɛn ɛ jäk. Rɛy tɛ̈kädä jɛ nhɔakɛ ɛlɔ̱ŋ. Kuoth ɛ cäŋ ɛ cak ɛ gua̱a̱. Kɛ ɣöö mi ci Nuäär mi cɛ mi gua̱a̱ mi cɛ la̱t lät ni jɛ kä ŋä kɛ ɣöö lät ni jɛ kä do̱r mi cɔal do̱r Nuäärä. Tëëkɛ nɛy la pen ɛ ni̱en ɛn ɣöö mi ci raan duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ jek kiɛ ca kak rɛn ca ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Bi ɣä go̱o̱ri jɛ wi̱i̱ raan lat jɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ ŋu lat ti diaal bi ɛ dee kɛ thuɔ̱m ɛ yio̱w gaan ku bi ko̱o̱p bi na ko̱o̱k. Kɛ kɛ i̱ ko̱o̱p bi la ram mɔ bi kulɛ wä thil dee yio̱w gaan ku diaal dee kɛ thuk. Kɛnɛ mɛ mi yi kuäär mal ŋäc jiɛ thi̱n. Ci raan ɛ dee luäŋ. Ca luaac i̱ ŋuɔ̱n kɛn i̱ cäŋ nhial ɣöö bä ja̱l kɛɛl kɔr nya bo̱r jiökdä. Thilɛ mi yärä. Jɛ la raan cieŋ mi ro̱ŋ cɛ tuɔɔk kä Pangak bä ruac thi̱n, ɣän ciek Pangak. Ɣän cieŋ mi duel kɛ ɣän ciekdiɛn, ɣän cieŋ Nuäärä. Kɛ mi wa wee cieŋ mɔmɔ ruac jɛ cieŋ ɣän ba wee cieŋ Nuäärä. Ruac jɛ lɔr wi̱cdä. Ŋa̱c jɛ te bo̱r jiökdä kɛɛl kɛ ŋä. Kuɔth Nhial puɔth gaat kɛn thuɔ̱k. Tin cändä mɛ kuakä raan. Tin cändä mɛ kuakä raan, raan cändä mɛ tuɔɔk. Kä cä la diɛn dee päl kɛ ciöt ran. I̱ bä biɛt cä dee la̱t. Kuoth ɛ ciec jiök bi ruac pal a ruac ɛmɛni ɛ ci mal ben kä South Sudan. Ɛ ca la̱t ni celebration ɛ. Mëë ca lar ɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial. Ni ɛ kä di̱i̱t dee bi̱t cɛ wä gua̱a̱r di̱t ɛŋu ruac yiëk kɛ gakɔni ɛŋu ruac yiëk ɛ ŋɛɛny mi di̱i̱t lɔ̱ŋ nɛn ɛmäni. Dee yio̱w ni Kuoth Nhial lɔcdɛ kɔc kɛ ŋä gua̱a̱r di̱t. Ɛ cäŋ diɛn bi päl ɛ ko̱r ɛmɛni ɛ bɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ bi liak gan kä ŋuɔk. Ɛŋu ciɛ ruac kɛ duec mi di̱i̱t ɛ Kuoth cäkä. Ɛŋu ci lɔcdu kɛc kɛ ŋä lɔ̱ŋ nɛ mäni la̱ŋ ni jɛ köö gaat kɛ kɛ pɛlɛ kä ɛŋu duth ɛ kuay. Ɛŋu duth ɛ kuay. Kɛ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir cɛ rialikä pi̱i̱ wä bɛ dhɔn Nuääri i̱ bɛ yikdä. Ŋän a loc ni kä ti nyin ŋuan. Wä bi dhɔn Nuääri tekɛ wuni ɛ walɛ tiɛn ɛ Kuoth ɛ te nhial ɛ ciɛ la ram. Jɛn ɛ lat i̱ pan ɣöö mi tiɛm mi dee lat kɛ kɛn gaat i̱ kɔn i̱ kɔn ɛ nä kɔn dee Kuoth cuŋni jiö lɛp ni mɛ guukɛ. Ɛ bɛ guukɛ bɛ biɛt. Dee Kuoth Nhial jiö lɛp ni mɛ guukɛ biɛ guɔk ni piny. Kä dee lar yɛn nyiee ma diaal ala gaat di kɔn guic yɛn kɛ tekɛ kɛ yio̱w. Yio̱w di kɔn ɛ yio̱w riɛm. Raan ci ca jiɛn ɛ yɛ ca nyaat nɛmɛ i̱ kueer i̱ nyaat ɛ kuëënɛ kuëënɛ nyaat riɛk. Yɛn i̱ diaal ɛ kuɛn kɛ nyieekun ɛ politician ti kä Jubä tɔ̱ni kɛ yio̱w gaat Nuääri bia riɛk kɛn yɛn i̱ piny inɛ kɛ waŋdun kɛ ɣöö thilɛ mal mia̱a̱c thi̱n. Kɔ ci kɔn ŋa̱c jɛ gua̱a̱k ɣöö ram puɔ̱ny cieŋ ca kɔn jiök ɣöö cɛ riɛk kɛ ŋa̱l ɛ jiäk ɛ la riɛk ɛ jiäk nɛy ti kɔn kul tɔ kɔɔr. La wa̱l li̱w ni kɛ juak. Ɛn ma muɔl diaal ca nyaat dee kuɛn nɛy ti kɔn ti tekä politician ca dee nhɔk. Ɛ mi kɛ politician ɣa̱c ɣöö ti thil riɛm ti te kat te kɛl tɔ̱ni. Lat kɛn ɣöö Junub a biɛk kɛ mal kɛn dee nyaat dee kuɛn tɔ̱ni. Ku politician ni Salva Kiir. No, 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 no. Kɛnɛ dee ni kiɛn kɛn. Bi nyaat raar kuɔ jiɛk riɛk mi di̱i̱t mi biɛ kuɔ jiäk. Bia pen ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ tharacni. Canɛ rɔ̱dan nyɔk wä kä nyamɛ tɔɔt ɛmɛni. Nyaatdä mi gɔaa. Nyamɛ gɔaa ci ruac ci cɛ ruac ni ɛ lɔc Nuäärä. Nyaatdä bi Kuoth Nhial kɔn luäk dhɔaarandan. Cɛ lɛ ja̱ŋ mi nyɔk rɔɔdɛ luny thi̱n. Kä cɛ lɛ ko̱r mi nyɔk tɛth thi̱n kɛ ciöt Jesus. Ɛ Kuoth cuŋni ku liaŋ rɔɔdɛ rɛy dhɔaaran. Ciɛ mari cɛ jek nɛn nyam tɔndan. Ɛn cɛ pak a wanyɔ gɔr kɔn guamɛni. Mama mual diaal la ŋuak ɛ lɛl ɛ yɔl a wi̱i̱ mi wä kɛn ɛ la ti ŋuan la ka ciar ɛlɔ̱ŋ. A Kuoth Nhial puth kɔn diaal. A da̱ŋ jɛnɛn, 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 nyaadä mi gɔaa jɛnɛn. Ay. Cɛ wee ay wee tiɛ ko̱r. Ɛn i̱ cia ciek a gɔaa mɔ cia nɛn cieŋ Nuäärä mi cieŋ Nuäärä nyaadä min gɔaa. Kɛn nyiee kɔ ti̱ti̱ni. Cɛ lar ɣöö ay ɣöö tëë ko̱r. Tëë ko̱r in di̱i̱t. Ram mi guic ay ɣöö baŋä tëë baŋä tämɛ täk ay ɣöö kɛ ko̱r. Ɛn i̱ Kuoth cuŋnɛ kɔn puɔth ɛ gaatkä ba bɛ lar nɛ kɔn tɛ̈th lɔaac. Kä jiök ni yɛ palan te kɔn thi̱n wän rem ni jɛ. Jubä nɔmɔ a däk. Kɛ cäŋ ci jakä jiɛ Jubä nɔmɔ canɛ nɛn cɛ da̱k ɛ jɛn cäŋ ben mal kä South Sudan. Lam ni pal wä naŋ kä Jubä ni ɣöö Jubä a däk. Mi kɛ nɛ kɔn tekä yuni min ŋäc Kuoth Nhial duɔ̱ɔ̱p ɛnan bi lɔ ɣä kɛn kɛ kɛ. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ko̱mɛ pay kɔn ni kɛ kɛmɛ kɔn gua̱a̱mɛ cieŋ ɛ danɛ ni ci kɔn lɛ kään. Ca mani kɔn juɔ̱ɔ̱r rɛ̈t köpɛ ni cikɛ lɔ ɣä kään. Kɛnɛ gua̱ni kɔn kɛɛl. Ca nɛ kɔn juɔ̱ɔ̱r rɛ̈t pan gaak ni ci lɔ ɣä kään. Ca kɛ juɔ̱ɔ̱r rɛ̈t kä Nathɛr kɛn Wulaŋ ni cikɛ lɔ ɣä kään. Ca kɛ juɔ̱ɔ̱r rɛ̈t kä Wudiɛɛr ni ci Kuoth kɛ lɔ ɣä jak kään jɛn te gua̱nan kɔn lɛn mi rɛ̈t rɛy media. Dee dhɔl tëë kɔn tëë ci gua̱ndan kap bä dee yɛ la̱t tɛ̈th lɔaac yɛn family gua̱ndan kɛɛliw. Kɛ ɣöö cia mi gua̱c cia la̱t ken yɛn gua̱ndan ba̱ny piny. Ɛn i̱ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Yɛn nɛ kɔ diaal kä gaat Nuäär kä ŋuan mi ci riɛk yi̱k tuɔɔk ɔ bɛ kɔn ram mi di̱t ɛ bi kɔn a kap. Kap kɔn ni Kuoth kɛ ɣöö gua̱a̱ny cɛ ti thi̱n ɛ gua̱ndan kiɛ mandan ci thiëëk ni kɛn kɛn Kuoth. Ɣöö bɛ na ba̱ny puɔ̱th. Cärkɛ riet in gua̱a̱ cɛ lar in ɣöö pul ɛmɛ cɛ tɛt ani ja jäl kɔn ji̱ ram mi tet pul. Jälɛ kɔn rɛ pi̱c baba. Ŋa̱ jiɛc Kuoth Nhial liŋ ni cieŋädan ɛ lar jɛ. Kä yɛn dhɔl kä den gɔw ti ci ŋueŋ rɛy dhɔaaran ɛ gua̱ndan ci rɔ nyɔk luny jɔk ɛ ja̱ŋ kɛn Nuäär wäw ni kɛ kɛɛl. Kɛ cay ni kɛ kɛɛl Kuoth Nhial kɛ lɔ moc kɛ mi rom kɛ kɛ. Kɛ Kuoth cuŋni mɛ la ji̱ a moc ɛ mi rom kɛ ji̱. Mi rom kɛ ji̱ Kuoth cuŋni ja̱ lät ci raan ɛ dee luäŋ ɛ lätdun ɣöö Kuoth Nhial lät jɛ kɛ tɛ̈ɛ̈ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɔn dee mi ŋa̱c kɛ jɛ. Lät Kuoth ɛ kɛ jɛ. Dee jiök Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Kɛn ba bɛ la̱r kɛ tɛ̈th lɔaac. Ba bɛ la̱r mandan in ci Kuoth liak kɛ di̱i̱t. Ŋäc jɛn ɣöö Kuoth ëë bum ni jɛn cɛ waŋ riet wi̱i̱ cäŋ kuäärä Kuɔth kɛ ɣöö gui̱cɛ ni Kuoth Nhial. Ɛ cäŋ diɛn bɛ päl duec Nuäärä mɔni. Kä ci kɔn tetdɛ thuŋ nɛn. Ci kɔn gɔɔydɛ thuŋ nɛn kɛ waŋdan. Kɔn ni ti diaal ti te kä media la ruac kä media tini. Amäni kɛl kɛɛl kä tɔɔt kɔn ci duɔth kä dee jɛ car kä dee jɛ bo̱r a Kuɔth Nhial ku tieydiɛn gaŋ. Ku tieydiɛn gaŋ Kuoth cak. Kä lɔt a juic di lɛn a ben a gua̱a̱r di lɛn yɛl a ka̱m nɛy di thil ko̱r. Ci nɛy ko̱r bi rut. Kɛnɛ buɔth. Kɛ da̱ŋ mi ci dhɔr a da̱k kɛɛliw. Kɛ juey. Kuoth cak ci nɛy kɛ bi luäŋ. Lɔcdu kä kua̱c kɛ thok duëëlä. Kɛn go̱o̱rä dee bä la̱t kɔn. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal nakä yɛ kɛ ciöt do̱ran.